Siyabonga moyo namandla. Masihlale phansi. Haleluya. Mandithathe ithuba kandibulise kutata umpostile. Bulise kutata umpostile. Ndibulise nakumama. Ndibulise abefundisi bam bonke. Ndibulise otata, omama, abantu abatsha. I-worshippers siculele kamnandi. Sunday school ngegama lenkosi uYesu. Haleluya. Nonwabile. Akasenjani izandla zethu phezulu xa singonwabanga. Anonwabanga kanti. Haleluya. Ake ngibone izandla zabantu abathi namhlanje silapha. Amen. Siyambulela kakhulu uThixo ophinde walivula elithuba lokuba siphinde sibe lapha. Besilapha ngePasika. Kukuhle kakhulu uThixo sinceda. Amen. Hallelujah. Siyalibonga elithuba uThixo aphinde walivula loba futhi siphinde sizoba lapha futhi. Aketheni amen. Amen. I conference yabantu abatsha ngokuqhelekileyo i-conference yabantu abatsha idla ngokuhandlishwa ngabantu abatsha nezipika abashumayeli bengabantu abatsha, but le yalo nyaka i-conference ndibone noko abantu abasele beqatha. Yeah. Tshintsha amagiya. Amen. Ndayiqonda ke kuba kunamazwi esiXhosa athi inyathi buzwa kwabaphambili. Ndajonga nesihloko seconference yabantu abatsha esithi set apart the uncompromising generation. Haleluya. Ndabona apha kuzoxhotyiswa umuntu omtsha. Amen. Kule igame akufunanga abantu abatsha bazitapatele ibe ngabo abazityela itheko. Makhe baxhotyiswe. Khe kuhamba abantu phambi kwabo ababekhe bangabantu abatsha. Ndimamkele uYesu ndina-23 years. Yey. Xa ndijongele neminyaka emingaphi ngoku? Hayi ufe inkamnkam. Haleluya. Amen. Ngoku ndiya above 50. Hayi. Iminyaka ndizelwe. Bala ke from 23 years. Ukwamkelwa kwam uYesu wengeza nale minyaka uyiqikelelayo uba inoba mingaphi iminyaka lo tata ehamba le ndlela. Awuthethi ukuthi bekulula. Kuba niye nicinga into yobana xa nisibona sima apha sishumayela nicinga uba fanuba izinto bezilula ebutsheni bethu. Sidlulile kwizinto enigqithe kuzo. Sizivile iintlungu enikuzo right now. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Phezu kwesi sihloko sibekwe apha sithi set apart the uncompromising generation. Mna ndifuna ubeka esinye isihloko esithi you are born to make a difference. Hallelujah. Sizawufunda le ncwadi yabagwebi isahluko seshumi elinesithathu. Okay. Abagwebi chapter 3, Abagwebi 13. Andimkanga emxholweni kuba aye athi amacawe phaa ezicaweni athi uphumile eteksini, kanti akazi uba xa ndihamba ngeveni ndisuka ezilalini ndibheke edolophini kwaseteksini, qha kwahluka nje uhlobo lweteksi endihamba ngayo. Xa esekhwantamini yena athi andikho teksini kuba mna ndisevenini. Akuba ndihamba ngestallion athi andikho teksini kuba yena esekhwantamini okanye kusiyaya. Ndizama ukuthi ke andimkanga eteksini, ndikuyo. Sifumana Abagwebi 13 from verse number 1. Khakonifundele nje iyokuma phaa kuverse 7. Hallelujah. Kuka verse 1. Baphinda oonyana bakaSirayeli benza ububi emehlweni kaYehova. UYehova wabanikela esandleni samaFilisti iminyaka emashumi mane. Verse 2. Ke kaloku kwabakho ndoda ithile yaseTsorha yomlibo wamaDen egama linguManowa, umkayo luhlolo engazali. Verse 3. Kwabona isithunywa sikaYehova kumfazi lowo, sathi kuye, yabona uludlolo wena, akuzali, ke uyakumitha uzala unyana. Verse 4. Ke ngoko khawuzigcine uze ungaseli wayini naselo sinxilisayo, ungadli nanye into eyinqambi. Verse 5. Ngokuba uyabona uyakumitha uzala unyana, isithethe sokucheba asikusondezwa entlokweni yakhe, ngokuba nenkwenkwe iyakuba ngumahlulwa kaThixo kwasesizalweni. Yiyo ke eyakuqala ukuwasindisa amaSirayeli esandleni samaFilisti. Underline, yiyo eyoqala ukuwasindisa amaSirayeli esandleni samaFilisti. Hamba tata. Verse 6. Weza lo mfazi wathi kwindoda yakhe, ufike kum umntu kaThixo, imbonakalo yakhe injengembonakalo yesithunywa sikaThixo, isoyikeka kunene. Kodwa ndibuza andimbuzanga apho avela khona, naye kandixelelanga igama lakhe. Verse 7 wathi kum, uyabona, uyakumitha uzalunyana, ke ngoko uze ungaseli wayini naselo sinxilisayo, ungadli nanye into eyingqambi, ngokuba le nkwenkwe iyakuba ngumahlulo kaThixo sesizalweni kude kube ngumhla wokufa kwayo. Amen. Hlala phantsi tata. Kude kube nini? Wokufa kwayo. Haleluya. Haleluya. Akasibala amehlo Nkosi. Izwi lakho walifungela wedwa. Wathi Jehova Thixo alinakubuyela kuwe lingawenzanga umsebenzi olithuma wona emhlabeni. Wathi Nkosi linjengemvula engasoze inathi ushiye umhlaba unganyakamanga. Nyakamisa Somandla Thixo entliziyweni zethu. Nyakamisa Baba ezimpilweni zethu. Ngegama leNkosi uYesu siyabonga. Amen. Ithi iBhayibhile abaphinda amaSirayeli enza ububi emehlweni kaThixo. I was doing more than nobody. No, ndibafuna ndiwawutsa. But waliyayo. Kanti kwamba ni mbona so. Xa kuthiwa baphinda Abala bangu matekisi ene kuthetha ukuthi bebengaqali. Uthixo Jalandhar ngashayili. bephantsi will yabo ngokumthimbi. Hallelujah. For 40 years abantwana bakwaSirayeli becinezelekile. Yayingamonwabisi uThixo loo nto. Ngamanye amaxesha xa uThixo evumela izinto ezimbi zehle phezu kwakho, kusube kufundisa isifundo enqwanqwada ezama into yobana lo mntu makabuye ekuphambukeni nasekulahlekeni kwakhe. Kwakunendoda ebizwa ngegama elinguManowa yayinenkosikazi endibona into yobana lo mfazi wayesele nexesha elide eshatile noManowa, but iziqhamo zikamama notata zingekho, ngamagama apheleleyo bekungekho bantwana, ngoba igama elithi dlolo ayilogama elifane livele nje ukanti lo mntu unabo abantwana. Ndiyakholwa into yobana ixesha beselulide, mhlawumbi bebebala iminyaka beshatile. Kufika isithunywa sezulu kwinkosikazi, utata akekho. Sithi isithunywa sezulu, uyabona wena ulidlolo zange, kodwa ukusukela ngoku uza kumitha uzale unyana, uza kumitha uzale unyana, wenyana uza kumzala unomsebenzi ospecial endimzisela wona emhlabeni, but wena uzawuba i-entrance yokungena kwakhe ehlabathini. So sezokumfazi igcine ziphathe kakuhle, ungaseli wayini, ungadli nanye into yenqambi, ngoba le nto uza kuyimitha yinto engcwele, yinto evela kuThixo. Elo mntwana ndimzisa emhlabeni nguye ozoqala ukusindisa nokukhulula amaSirayeli esandleni samaFilisti. That's why ndithi isihloko salo myalezo wam wanamhlanje, we are born to make a difference. Samson. Wayezelwe for a specific task, umsebenzi uThixo awamzisele wona emhlabeni, to deliver the people of Israel from the captivity of the Philistines. Hallelujah. Sikhona enkonzweni. Sesithunywa sezulu njengoba kumitha nje. Zigcine. Ziphathe kakuhle. Ungadli noma yintoni. Ungaseli isiselo esinxilisayo. Zigcine. Namhlanje bazalwane silapha ngelizwi likaJehova. Ngiyakholwa into yobana kushunyelwe apha, kuthethiwe apha during this conference. But namhlanje ndizokuthi namhlanje sizokumithisa abantu ngelizwi likaThixo abazawuzala kwindawo ababheka kuzo. Into ezawunkapha imithi namhlanje izawuzalwa apho uya khona. Uvile into yobana kunabantu abasuka eJoburg apha, igama lenkosi mabongwe, mabafike eRhawutini. Le nto bayimithi apha eGcuwa izawuzalwa uma bengena eJoburg. Haleluya. Kanti bendithetha kuwe namhlanje njengoba uza kumitha nje, njengomithi nje, sidine ziphathe kakuhle, ungenzi njengabanye abantu besenza, ungenzi njengehlabathi. Haleluya. Ngoba into emosha ivangeli lethu kucompromisa, ufuna uzifanisa nehlabathi. Once ufuna ufana nehlabathi, it simply means you are compromising. We are here to set apart the uncompromising generation. Abantu abazakuma from this generation to the next generation. Abantu abazovakalisa izwi kaJehova from now to the next generation. Tell somebody and say, we are born to make a difference. Hallelujah. Sigcine. Sigcine. Phakathi balami elifutshane lingabe lide. Wazalwa uSamson. Amzalwe uSamson. Ithi iBhayibhile yam uJehova wahlala phezu kwakhe. Umsebenzi abemzisele wona emhlabeni waqala wayenza. Uzikhumbule kunomthetho nommiselo obumiselwe ngoSamsoni ukuba zakaselezelwe isitshetshe sokucheba singasondela enhlokweni yakhe. Ngomandla kaSamsoni ayesezinweleni. Haleluya. Samsoni. Haleluya. Athi abashuma xa bethetha kusunlight, kusunrise. Niyazi sunlight? Sip. Until the dishwashing le, ukukhanya kwelanga, ukuthi chapha kwelanga, ukuthi chapha kobuqaqawuli bukaJehova, ukuthi chapha kweglory kaThixo. And ayithi chapha iglory kaThixo nje ingazelanga for something. When every glory kaThixo ivela, izele to deliver those who are bound by the enemy. Hallelujah. Yavela iglory kaJehova, wavela uThixo kumaSirayeli ngoSamson. We are born to make a difference. Wavela uThixo ngoSamsoni esokhulula amaSirayeli esandleni samaFilisti, esokhulula amaSirayeli phantsi kokuthinjwa ngamaFilisti, eze ngoSamsoni. In this generation esiphila kuyo namhlanje, uThixo ungene kwilalo ohlala kuyo, ungene kwicommunity ophila kuyo, uze ngawe. Ewe mntanam, noba uyacinga ufana wazalwa, uzalwa liyenyukazi, uzalwa ngumama ongatshatanga, but I'm here to tell you today, uJehova ungene ngawe in your community, ilalo kuyo, uJehova usengawe. Siphathe kakuhle. Ukhona umahluko efuneka wenzile kwindawo ophila kuyo. Ukhona umahluko efuneka wenzile emsebenzini osebenza kuwo. Ukhona umahluko efuneka wenzile. Haleluya! Elalini yakho, esikolweni ufunda khona, make a difference. Kulo msebenzi obekwe nguThixo phezu kwakho esengumntu omtsha ongumntu omdala, kune-special assignment esibekwe nguThixo phezu kobomi bakho. Awuzanga nje emhlabeni kuba ukho, kune-special assignment uThixo akuzisele sona. Waqala uSamson ngoba uThixo wayephezu kwakhe. Haleluya! Ehamba noThixo. And uSamsoni wenza iimpazamo ezininzi ebomini bakhe. But akakhange amshiye uThixo. Bangaphi abantu esiphila nabo namhlanje abathi ukuphazama endleleni bacinga ufana is over? Haleluya! Uma usuqhubeka usiwa namhlanje, there is still a time for you to rise again. As long as you are still alive, there is still an opportunity for you to rise again. Hallelujah. Athi umbhali, ilungisa liqhubeke liwe kodwa liphinde livuke. Hallelujah. Unethuba as long usaphila ezantsi emhlabeni. It doesn't matter how many mistakes ozikhomithileyo emhlabeni usadla ubomi. Once you realize into yoba niphazamile, une-opportunity yokuphinda ummeka khona, uthi, "Jehova, ndim lona, ndiphazamile phaya, ndibuyela kuwe," uphinde umeka khona. Mfase laa ndoda ikhona, laa ndoda etsama, laa ndoda icula ingoma ethi, "Indoda ilala namhlanje, kusasa iphinde ivuke." Uxesha laa ndoda ithi indoda iqhubeka namhlanje, ngomso iphinde ivuke. Une-opportunity yokuphinde uphakame, unethuba lokuphinde ume ngenyawo. Samson commits a lot of mistakes, but angasuke kuJehova. Iglory kaJehova ibiphezu kwakhe as long as esemhlabeni. Iglory kaThixo ibiphezu kwakhe, ubukakawu kaThixo bebuphezu kwakhe. Haleluya, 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 haleluya! This man was so powerful. He was filled by the power of the Almighty God. Amandla kaThixo ebephezu kwakhe, ebengahambi yedwa, ebehamba noThixo. I'm here to tell you today, eshopu namhlanje uzaphuma apha ungahambi wedwa, uzaphuma kuwo noJehova. Uzaphuma apha ubheke uThixo, uzaphuma apha umbethe umlilo. Hallelujah! The same glory that was upon Samson, that glory izaba phezu kwakho namhlanje. Obabukatawule obuphezu kaSamsoni uzaba phezu kwakho namhlanje. Haleluya, haleluya! Uzaphuma apha ungena kwizitalato zaseJoburg ugcwele iglory kaJehova. Uzaphuma apha ungena elalini yasemishini ugcwele iglory kaThixo. Haleluya! And demons, amadimoni azavula indlela ngoba uzi wena, uzi uJehova. UThixo angahambi yedwa, wayekhwelwe nguJehova. Jonga, jonga, jonga. Ngethuba uYesu engena eJerusalem ekhwele iesile, idonki, abantu abephezulu amasebe besendlala endleleni. Bazathi abantu abangaqondiyo babewabekela udonki, no, babewabekela uphezu kwedonki. Okuhlonishwa ngaphezulu. Mandixelele into. Xa ama-satanic, ama-devil worshippers, abaphakathi, amagqwirha esoyike ngcangcazela ngokungena kwakho, okungcangcazelela uhlolu wena, awoyi wena, ukhona ongaphezu kwakho, kunenkazimlo ephezu kwakho, kunobuqaqawuli obuphezu kwakho, kuneglory kaJehova ephezu kwempilo yakho. Malibongwe igama leNkosi. Sifo saSamsoni banamhlanje. Haleluya. Ndithe zawukhatha ibali lam elifutshane. Amen. Lizetha kunexesha apho uSamsoni wathi kwifight ekulweni kwakhe namaFilisti. Ithi iBhayibhile amaFilisti ayelime ingqolowa igcwele emasimini. Wayibuka uSamsoni le nto wathi hey, kuza kwaziwana. Ithi iBhayibhile yam uSamsoni wabhekendle wazingela iimpungutya, weza neempungutya wazidibanisa ngemisila, wakumumeka umlilo engisele iimpungutya, wazikhulula iimpungutya zemka. Yathi abefike khona impungutya yangumlilo, yathi abefike khona impungutya yangumlilo. I'm here to tell you today, ndilapha ndizoqokelela impungutya ezilapha namhlanje, ndizofaka umlilo emisileni yazo, ndizofaka umlilo so that everywhere you go kube ngumlilo. Ndizofaka umlilo emisileni yempungutya, ndizofaka umlilo emisileni yenu. Hey! Hey, bazalwana! Hey! Sibone namhlanje njengempungutya ephandle elapha namhlanje, sofa umlilo emsileni wakho, sofa everywhere ufuna uhlala khona kube ngumlilo, kude manikiniki azindaweni zombini. Oh, Yesu! Ayayayaya! Sizotshisa amasimi amaFilisti, sizotshisa amasimi kaSathana, sizoshisa intsimi yama-devil worshippers, sizoshisa intsimi yabathakathi, sizoshisa intsimi ngomlilo. Umlilo kaJehova mawube phezu kwakho, umlilo kaJehova mawube phezu kwakho, umlilo kaThixo mawuhle phezu kwakho, umlilo, umlilo, umlilo. Ayayayayayayaya! Hey! Umlilo, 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 umlilo uza kwenza umahluko kwindawo ofike kuyo. Lo mlilo uza kwenza amagqwirha nama-devil worshippers abe uncomfortable endaweni nawe. Lo mlilo uza kwenza kungonwatywa. Mara mambo Santariba. Ndifuna impungutye namhlanje, ndifuna impungutye, ndifuna impungutye. Abantu abazazirigada themselves as impungutye, ndifuna impungutye abazogoduka apha bephindela kwindawo abahlala kuzo begcwele umlilo. Ndifuna impungutye uSamsoni. Bafuna itransport ezinkulutsha ezawuhambisa ivangeli yakhe ayithunywe nguThixo kumaFilisti. Waphatha impungutye, ufuna impungutye. Namhlanje regard yourself as a force. Zibale njengempungutye namhlanje uzamkapha unomlilo. Andibona impungutye endlini, andibona isandla sempungutye endlini, andibona isandla sempungutye endlini. Abantu abaza kumkapha benomlilo kaThixo, abantu abaza kumkapha begqola umlilo kaJehova, abantu abaza kumkapha benekholi kaThixo, abantu abaza kumkapha bengadelwe nguSathana. Hey! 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 We are born to not compromise. We are born to make a difference. Abantu abangasucompromise abathi ivangeli elakudala esalifumana lasikhupha ezonweni ivangeli elivanya ishumayela namhlanje ishumayela livanya. Kayilevanya yanamhlanje yabana abazibiza ngoobhishophu abaphethe amayeza, abazibiza ngoobhishophu abaphethe izinto eziphathwayo. Oh God, nasivangeli likaYesu Kristu elinakubeka izandla phezu iphile nawukhupha idimoni. There is a power. In the name of Jesus. Igama elithi Jesu, Jesu, Jesu. Igama liyananelisa. Hlala phansi. Hey! Ngegama likaYesu imibhobho yabawuka amadolo yagoba. Ugoba amadolo abasemkhathini. Ugoba amadolo amadolo lwesibazi. Ugoba amadolo onke. Amadolo yagoba. Ngenxa yegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Eligama liyananelisa. Alizenzi mama umfundisi uguka ngiyofuna amaxhwele ukuze ndibe popular. Alindenzi umfundisi uguka ndibheke emaxhweleni ngiyofuna izinto ukuze ndiphakamise igama lakhe. Igama likaYesu lodwa. Igama likaYesu lodwa. Elifana abantu akumbhale anumphakamisa. Uma simphakamisa yena uzoqala abantu. The only thing that we need is to give him glory, is to worship him, ukumnika izinto, ukumnika imbeko, ukumkhomisa, ukuxelela abantu uYesu yasindisa, ukuxelela abantu uYesu yakhulula, kanti uYesu ngokwakhe adonsa abantu beze kuThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ake wenze nje. Hey! Oh! Yebo. Yo. Akaxutshwa. Akathiwani? Akayo mix masala. Ayo mix masala. 2 years ago endaweni eseKapa kwindawo ebizwa ngoba iRed. Amen. Amen. Sibukela kusiza abantu abatsha bezokhonza, sicinga uba fama kuzogugulwa, kanti hayi, kuzovavanywa. Hey! Oh, yemadoda. Kuzothestwa. Amen. Kuthi ngoba sihamba sedwa, sihamba nengangalala, sihamba neqhawe, ama-devil worshippers amanifeste ona singakhanga sawakhalimela, kuthi ngokuhlabelela, oh God. Hallelujah. Bavele abanemishini engenye, uba thina silapha. Zosebenza. Sizosebenza. Yo, Nkosi yami. Ubona umsebenzi thina. Zosebenza. Yeah. Nikhona enkonzweni? Amen. Yeah. Igama likaYesu. Amen. Avela ama-devil worshippers singaphethanga mbokodo, singaphethanga ncamo, avele kuphela ngelizwi likaThixo. Hallelujah. Njalo baba. Yeah. Uyingozi umuntu onomlilo kaThixo. Hallelujah. Amen. Wow. Ndithethi ngonocawe. Whoa. Hey. Andithethi ngonocawe, andithethi ngabani. Onokereke. Oh. Abantu abayithatha ezixanduva into yobana mna mandihambe noThixo, abasebenza isalvation yabo, ngoba isalvation yakho uyisebenza wena ngokwakho. Uzawulela umfundisi ngecawe, umfundisi azokufundisa, ukanti wena phaa ekhaya uhleli nje. Ibekiwe. Uvuthulwa ngecawa ekuseni. Ubukela golden generation. Awunaxesha lile lakho ozikhommitayo ukusondela kuThixo, ngoba umzalwana unamaxesha angawakhe ngaphandle kwamaxesha amiswe enkonzweni entobana siyazila, siyathandaza. Unamaxesha akhe azisondeza kuThixo yena. Hallelujah. Nabona abavuyayo xa kungathiwa kuyazilwa. Yo. Atyeba, siyatyeba. Amadoda baphumelela kanjani? Kuthiwa nge-fasting siyatyeba. Awangathiwa nge-fasting. Haleluya. Abantu abavuyayo. Maluthethwe nge-fasting yonke into, hayi. Akasenjenje wazi uthele ngefasting. Siyadakumba. Yo. Uyaqala noba ebemhle, aqala aphuma imibimbi. Engekazazi i-fasting seguga. Haleluya. Ibhayibhile yakuSamson kwenzeka wathana nenkazana, wathana nenkazana, inkazana. Sikhula ngela xesha amankazana ibizwa kwaJose. Ingazini ngamadikazi ngaba kuthi. Zala zalo gama. Amadikazi. Wathana nenkazana eliyenyukazi. Amagama amabili. Yenkazana nje le. Hey, amagama amabili. Yekwalilo lehenyu. Enhla kuthethwa ngehenyukazi. Kuthethwa ngomapha. One, two, Prostitute. One, two. Umntu omaphantsi kweblorho enxiba iminiskirt. 1 centimeter. Jonge zonke imoto ezidlulayo. Haleluya. Amen. Oma kofo stop ejonge somebody bomthathe amse apho. Haleluya. Amen. The mistake uSamson awenzayo, wathanda nale nkazana ebizwa ngegama elinguDelila. Delay. KunoDelila abakhupha abantu bakaThixo kuThixo. Mamela abantu batsha, ndinixhobise, ndiyanazi niyafuna ukwenda, ndithi. Hey, bayakukhangela. Bayakukhangela. Hayi, Mariela, ungayipiki into oyifuna. Uyawufuna umtshato, andithi? Cela ubonisa labantu abathi mna ndiyawufuna umtshato. Phakamisani. Yeah. Mamela, omnye umfundisi kwakafuna omnye umfundisi ebandleni, no kunokuya ebandleni kwelinye ibandla eFijuku, washumayela, awugqiba ukushumayela wathi, cela intombi zonke ezifuna utshata zise ngaphambili. Zagugusheka iintombi. Zenza ngathi umtshato aziwufuni. Kwaphakama intombi yanye yaye lapha eGcuwa, nabakwephi lapha eGcuwa, yaza kuma yodwa kwi-altar, yabekwa izandla, yathandazela, sakuphele nenyanga seva kusithiwa iyatshata. Nanso. Phakamisani izandla. Phakamisani izandla. Phakamisani izandla. Ngicela ubona izandla abathi mna ndiyafuna ukutshata. We. Yeah. Mama, ndikuxelele, uzakuza umfana emhle, enetuma, enemastachi. Haleluya. Ekhebe ibhupophu. Yo. Abayazi ibhipho. Abayazi ibhipophu, hayi abayazi. Thetha ngekhadi. Injibhabha, mntanam. Ibhipophu. Inamaphiko. Injibhabha. Ngekhatheke umfana. Oh! Usumjonge ehamba ngemoto ebeleka ivile emqolo, ezi zinto okanye uzikhangelayo. Basomi. Imali yonke lo mfana. Amkhuphe, alikhuphe ikadi likaCapitec, akunike. Yo. Athi, "Swipe kangangoko ufuna." Lo mfana wayizolo ebeshelana. Usho njengoba lizami ekhaya. Why? Ucinga fana wena ndifikile apho bendibhalele khona. Kanti ofrempile. Kanti U-ofrempile. uyalotywa, uyasondezwa lo mfana, ujonge i-figure yakho, wakupicturisha uphezu kwebhedi yakhe. Suthu ke lowo. Njengoba ujonge isix-pack yakhe nje. Na 12 pack. Senkoveni ba. Zonke zakhe ezintandathu. Ezipakisha. I believe uSamson wajonga uDelila, wambona efanelekile, wambona eshuduza, enyathela phezulu, impundu zibelekiwe, esozele dutywa. Glory. Nkosi yami. Esuzele bhefula kude. Uzwa kahle mina. Ujongeza ngaphambi. Wayayazi ingozi azokudibana nayo, akudibana neli yenyukazi, wafuna ulonwabo lomzuzwana. Bawo. Ibhayibhile yam uSamsoni akukhona ngoDelila womtshata wamthabatha wamenza inkosikazi yakhe kanti akabuzanga kuJehova uba Jehova nguye nalo. Uzuthi ke mntanam xa efika lo mfana ndimkhankanyileyo esithi uzokufuna umtshato ubuze Thixo, Thixo nguye nalo. Ungajongi imastashi, ungajongi ubuhle bakhe, ungajongi imoto ohamba ngayo, ungajongi umfaneleko wakhe. Mamela, uThixo xa kunika umyeni, ukunika umyeni noba usebenza ekontrakini. Ya. Ukuqhuba ikiriva. Noba uqhuba ikiriva ekontrakini. Niyandiva bantabam? Oh haleluya. Imoto nevili elinye. Nindiva kakuhle? Noba ibhayisekile. Ivili libe linye qha. Funeka uzixelele xa ungena emtshatweni, andingeni into, ndingena entweni esezikho, sizawuqala izinto zethu, sizoqala ubomi bethu kunye. Noba usebenza ekontrakini, sizoqala ubomi. Yile nto ningabhaliswa nasemafeni nje, nifika semgqibini. Ewe, elifeni awubhalwanga, ufike sezikhona ezinye. Fike sewukhumzi. Khawubile ungene nje okwenyoka. Haleluya. Haleluya. Kanti uSamsoni uba le nkosikazi ayithathileyo inobudlelwana namaFilisti. Ngeli Bhayibhile yam akuva amaFilisti ubuSamsoni utshate noDelila athi ke sayifumana indlela yokumbamba uSamsoni. IBhayibhile zeza ngasese izikhulu zamaFilisti sathi mrhwebeshe ubone into yobana asenini nala mandla akhe angaka nokuba singameyisa ngantoni na ukuze simqobe simxoxe. Kungenwa ngaphi? Kungenwa ngaphi? Mamelani bazalwana, mamelani bazala bootata, mamelani bantu abatsha. Kuyingozi ukushata nomntu ozokuexpose amandla akho. Kuyingozi ukushata nomntu ozokuexpose ubuwena phambi koThixo. Kuyingozi ukushata nomntu ozokubeka esithengeni. Kunabantu abantu bangena emitshatweni, bayashata kanti bangena emitshatweni bengena nabantu abazobabeka esithengeni, abazobenza amaxhoba kaSathane. Sorry kuwe kuza kuthixo nguye nalo. Umuntu okushada nale ndoda, umuntu omtsha utshata nale ndoda ingakrexezi indoda ibuye kusasa. Imphathelo omnye umfazi. Sowushiye ne-stress, awulali ebusuku oko bemkile. Awulali ebusuku oko bemke izolo esithi ubheke emsebenzini, akabuyeka emsebenzini, laa moto ubuyileqa iyopakwa emkhukhwini apho kune-single bed, kushiwo i-double bed kwakho kuyo ku-single bed. Yebo. Kuba ithi iBhayibhile amanzi abiwayo amnandi kunamanzi athiweni. Haleluya. Sikhona enkonzweni. Mrhwebeshe! Ke lonke elo xesha le ndoda imke ingabuyi nje. Urhwetyeshwe wena lonke lo xesha lo mfazi phayashiphe kangaka nje, urhwetyeshwe wena, ufuna usuke apha kuThixo. Kunabantu abarhwetyeshwa kuJehova ngeemeko ezibuhlungu. Ake amen. Amen. Mrhwebeshe. USamson namaxesha apho ke ndibona uba le ndoda ingathi ubudom obuye nabo. How can uba ungaboni uba apha ngoku ndizolinyazwa? Itrap le. Haleluya. Athi uSamson kuDelila, uba ndingaboshwa ngentambo ezintsha ezingakhange ndizisebenze, ndiyathi fefe ndifane nabantu bonke. Akanazi uDelila, zizintsontela abotshwe uSamson. Ithi iBhayibhile yam, ithi le ndoda kubi namandla kaThixo, amandla phaa kuyo ayingomandla ayo, ngakaJehova. Izijati intsontela ngathi ifratyisi yakuva umlilo. Athi uDelila, udlale ngam yini isithando? Akho gama eliqoba njengegama elithi isithando. Hayi, andiyiqubi. Ufana nokudibana nomfana pha edolophini. Mamelani bantu abatsha, dibana nomfana edolophini, athi awusemhle ngako, unobe bengatsho zithi nta indlebe. Bhekiswa kuwe xa iindlebe ezihleli zikhangela okuhle. Akhalaba indoda ibhukujiyeliswa kathathu izoma kwaqhosa lingapha, ubingekhupha igama lithi ndiyakuthanda. Usithini kanti bandijija kathathu? Athi nami noma ndifuna enye nenye iqaphela mva uba noko ayotype yam le. Uyamqaphela noko sokhe wathi xhenene wakhe wajonga. Haleluya. Waqonda uSamson igama elithi uthe uyandithanda, ukanti intliziyo yakho ayinam. Ithi iBhayibhile umphefumulo kaSamson wasinga ekufeni. Aqala ukufa kuxela inyani namhlanje. Umxelela inyaniso yonke. Ndithanda ngayo. Umxelela inyaniso ngoba esithi uyamthanda, akakrobanga ngaphaya uba itrap le. Haleluya. IBhayibhile uDelila wawabiza amaFilisti wathi, khakhe nize okwesi sihlandlo, undixelele intliziyo yakhe yonke, undixelele imfihlo yakhe yonke. Haleluya. EzamaFilisti ephethe isikere sokucheba, ithi iBhayibhile wamlalisa emathangeni wamcheba. Kunamadoda alaliswe emathangeni atheke iglori kaThixo, atheke intambiso kaJehova. Haleluya. Alaliswa phi nabazalwana? Alaliswe emathangeni, ambanjazelwa, kanti alaliswe emathangeni nje ayathethwa, ayathethwa. Iyemke kaJehova, iyemke kaThixo, enganakanga alamadoda ubebesazi ehamba noThixo ephakama apho. Oh God, ndikhumbula umtata esasikhonza naye, khumbula utata esasikhonza naye esele wasweleka. Uthi lo tata ndisemtsha, esemtsha wayezila ukutya for 7 days dry fasting. Exhotyiswe nguThixo, enamandla kaThixo, enentambiso kaJehova. But intambiso kaThixo yemka kuye the day wafonelwa yintombazana phakathi kobusuku, yathi, "Utata, mzala, khawuze, ndinesi sibhalo, ndinale vesi engeyiqaliyo, khawuzondinceda kuyo." Haleluya. Wathi naye kuba uthiwe lwalwe uSathana umvala amehlo, wafika ngobusuku waya eyokukatisa ivesi, kanti ilanga liyatshona, kwaswa uselokishini, woyika uhamba yedwa ebusuku. Wathi udade, "Hayi noko zihlabane, ungalala apha ecangkwam." Isibhalo esithemba esifunde ebusuku. Wamendlalela ecaleni, wamlalisa ecaleni. Uthi lo tata yenzeka indaba ebusuku, xa ephakama udade eseshambeni, wemisa apha entloko yakhe, woza umntana usintoye ethembeni. Mamela, woza umntana utsolo usehla eshambeni entloko yakhe. Unotata nodade akabukele ngamandlalweni wakhe, uzongena kulo mondlalo wakhe, kwenzeke ntoni? Engumonakala wodwa. Uthi xa ebuyela kowabo kusasa, unotata kowabo bekuziswa abantu bethwelwe ngamakhukho, ababeka izandla baphile. But the day efika, wafika ethe fehle, intambiso imkile, iglory kaThixo imkile, umlilo kaJehova umkile. Uthi unotata, ndabela ngegama likaYesu." Sekulate. Sekulate. Yeka elithuthi ligama likaYesu. Ndabela ngegama likaYesu, cwaka. Qhela ukuthi Imkile intambiso, imkile iglory, aphethe amandla kaJehova, usele wedwa, usele yedwa, usele yedwa. Ile Bible, Samson wathi, "Ndiyavuka njengezinye izihlalo, ndizivuthumbule." Kanti umkile, amaxhoba ayakhawuleza, umkile, wathi akekho khona, umkile uJehova. Hey! Ithi iBhayibhile yam, afika amaFilisti ambamba. Mamela, baxelele, the first thing eyenziwa ngamaFilisti xa egqiba bamba uSamsoni, amkrurha amehlo. Amthini? Amkrurha amehlo. Sine-backsliders namhlanje ebezisixa zingena ecaweni, zizimeka kuhle kuJehova, zifike zinuzile, zithi kunuka isono apha. Hey. Hey. Zithi kunuka isono. Haleluya. But bakuva bakuhendeka bona seso sono lebesilisenuka. Haleluya. Why? Simply because amehlo asusiwe. The first thing eyenziwa utshaba lakukubomba kakuhle likukhupha amehlo, uzibone okwindawo obukade usawusoze ube kuzo. Hey. Uzive sowujayivela umculo waseshibhinini, xa ugqitha ngaseshibhinini ubona usenjenje, uyagqitha lo xesha. Ume noma engale ngoma itsho kamanje utshintsha nomculo itho moya isekho ngoku. Kunengoma eyayiculwa ngela xesha sebatsha ithi tofu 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 khulu juri etofu tofu enamabele atofu tofu enezinto ezitofu tofu yonke into ibe tofu tofu. Afro. Ne-afro. Black Afro. Yonke into ibe mhlophe. Yonke into ibe tofu tofu. Tofu, tofu, tofu. Ulapho ngomehlo khutshiwe igcwele yathina mkile uzive naso sithi sofuthi tofu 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 tofu. Yonke into tofo tofo umzalwane. Bayatofoza. Tofu, tofu. Bamkhupha amehlo, bamkhupha amehlo. Usathane xa ekufumene ukukhupha amehlo, isavana lokanye ungayifuni uzawuziyela kuyo. Isimnifesi wawusiyekile uzawuphindela kuso. Ithenga mithenga wabasazi ngeke Umamboyi lowo umyekile uzawuziyela, awusaboni bungozi kuye, awusaboni khensa ecubeni. Umbhalo othi khensa ususiwe. Ukuthweni urhurhwe amehlo. Sawudibana naso sithi aba bathi basindisiwe bazenza bhetele. Kanti uthweni ukhutshwa amehlo. But what I like about uSamson, amaFilisti ayengazi uba iinwele zakhe ziyahluma, ayengazi uma noma engasenamehlo kodwa iinwele zakhe ziyahluma, ziyahluma iinwele zami. Akhe uthi ziyahluma iinwele zami. Noma uSathane bekufumene nangayiphina into yasehlabathini, but praise be to God, ziyahluma iinwele zam. Noma uSathane bendibuyisele emva ezintweni zasehlabathini, praise be to God, my hair are growing. Ziyahluma iinwele zam. Njengoba zihluma iinwele zam, I am going back to my glory. Ndiphindela apho bendikho. As long I am still alive, there is still an opportunity to rise again. As long I am still alive, lisekhona ithuba loba ndiphinde ndime khona. Zahluma iinwele zikaSamson, abuya amandla kaSamson. Wanomthandazo, sendiyavala. Wanomthandazo uSamson, wathi ndikhumbule, ndikhumbule Yehova Thixo, ndikhumbule, ndiphindezele kumaFilisti impindezelo noba inye ngenxa yamehlo am omabini. Ndikhumbule, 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 ndikhumbule. EbeBhayibhile uSamsoni ubheka ezintsikeni emi ngazo indlu. Mamela, mamela, eliBhayibhile abafi uSamson awababulala ekufeni kwakhe baninzi kunabafi awababulala esaphila. Amen. Uyilugcobo. Namhlanje ndifuna uthandaza nabantu ababini abathi Thixo ndikhumbule, nabathi I am here apha njengempungutya, ndifuna umlimo emsileni wam, ndifuna umlilo ebomini bam. Bantu bokuqala ndifuna uthandaza nabo ngabona bathi Thixo ndikhumbule, ndonile phambi kobuso bakho, ndonile ekuhlaleni, ndade ndabonwa ngabantu. Ndikhumbule inkazimulo yakho Thixo imkile phezu kwam, ubuqaqabi bakho busukile kum, amandla endandikade ndiweva andisaweva ebomini bam. Ndikhumbule. Haleluya. Ebebabela uThixo wamva uSamson ukukhala kwakhe. Asime ngenyawo, asime ngenyawo. Bamoqala ebefuna sithandaze nabo ngabathi Thixo ndikhumbule. Abantu abathi Thixo ndikhe ndahamba nawe, ndikhe ndaweva amandla akho phezu kwam, ndikhe ndayiva iglori yakho, ndikhe ndabuva ubuqaqawuli bakho phezu kwempilo yam. Balekuze ngaphambili. But right now, observant ngenxa yehambo nde oyihambileyo, ngenxa yezinto oye wagaxeleka kuzo, awusabuva ubukho bukaThixo, awusayiva iglori kaThixo. Namhlanje nobo bantu abathi remember me, remember me, remember me, oh Lord, remember me. Baleka, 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 balekisa ngaphambili, sifuna uthandaza nawe as long usaphila. Uyabuyelwa emandleni, ziyakhula iinwele zakho, ayabuya amandla akho, ayabuya amandla akho. Emveni kwaba bantu, emva kwabo, ndifuna abantu abathi Thixo, ndifuna umlilo wakho phezu kwempilo yam, ndifuna umlilo, ndifuna umlilo, njengoSamson wafaka umlilo emiseleni yempungutya, ndifuna lo mlilo phezu kwam ukuze naphi napho ndifika khona kube ngumlilo, kube ngumlilo, kube ngumlilo, kube ngumlilo. Emva kwabo, line number 2, line number 2, emva kwabo umlilo, ndifuna umlilo, ndifuna umlilo, ndifuna umlilo. Khona umlilo kaJehova apha. There is a fire of God in this house. Ma ungandidluli Jesu, yizwa. Lapho ubabiza, lapho mawuthizwe. Lift up your hands and sing with me. Maunganedluli Jesu, Ungangidluli Jesu, izwa amazwi, izwa amazwi lapho ubabiza. Ubabiza abanye. Jesu, Jesu, oh, Jesu. Lift up your hands and sing. Yiswa, lapho ubabiza, ubabiza, awuthizwe. Jesu, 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 Uthe ubabiza. Cebezana zakho phezulu, vala amehlo wakho. Sizofaka umlilo. Sizofaka umlilo. Sizofaka umlilo. The foxes are here. Sizofaka umlilo. Maragoyo, handari, handara, mamos. Lebe sana sakho phezulu, vala amehlo wakho, vala amehlo wakho. Uyakhunjulwa namhlanje. Ayabuya amandla akho. Yes, Lord. Ayabuya amandla akho. Iyabuya iglory kaThixo phezu kwakho. Sizofaka umlilo, umlilo, Yebo. umlilo, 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 umlilo. Oh, Jesus. Ungabhekabheki. Focus your eyes to the altar and the finisher of your faith, Jesus Christ. Abangakhange bathele ngelwimi namhlanje babhaptizwe ngomoya. The power of the Holy Spirit is coming upon you. Mara Masaya. Ayabuya amandla akho. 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 Ayabuya amandla. Ayabuya, ayabuya. In Jesus. Stand here. Ungabuyi emva. Cela befundisi come. Oh, yes. Come pastors. Sizofaka umlilo. Karabaduri yamazana. Santari katuraba. Cima izandla phezulu. Oh, yes, Lord. Mangathuli into ekhalayo. Oh, mighty God. Makarunda ramamai. Silamandili shakai. Kusuruhunda ramamai. Umlilo. Umlilo kaJehova phezu kwethu. Umlilo kaJehova phezu kwethu. Thank you, Father. Umlilo kaJehova phezu kwethu. Shande Korea Sita Katosia. The fire of the Holy Ghost. Makata Rada Soforia. Thatha isandla phezulu. Yanda Rababa Babo Shanda Karia Basita. Shakarababa. Receive the fire. Spirit of restoration. Amandla yakho ayabuya namhlanje. Receive your power. In the name In of Jesus' mighty name. amandla akho ayabuya. Receive it. Take it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Namhlanje uyagcwaliswa. Amandla akho ayabuya right now, right now, right now, right now, right now. The Spirit of the living God. Jesus. Amandla akho ayabuya right now. In the name of Jesus. Let the power of the living God be upon you right now. Amandla ayabuya namhlanje. Receive your power. Shandarabakata. Shendekeberia katonde. Okungenzekiyo kubantu uNkulunkulu kuyenzeka right now. In the mighty mighty name of Jesus Christ. Nalena wena somzimba ngegama likaYesu, ngegama likaYesu sifaka amandla amangalisayo. Upon this body, amandla kombangaliso, umthambiso womlilo ngegama likaYesu. WaseNazaretha, zonke ii-principalities, zonke ii-kingdoms zobumnyama ezilwana nomzimba namhlanje ikhomanda by power. Shandarabaka. Spirit of the living God, khanyisa lo mzimba ngegama likaYesu waseNazaretha, ngegama likaYesu waseNazaretha, Baba Jehova, gcwalisa ngamandla omlilo enyaweni zakhe right now. Shandarabakata. The blood of Jesus Christ on this body. In Jesus' mighty name. Mandareba sukatandarabaya. Ushandarabaya. Maya katarababosi eketeriko. My God, you thank you, Lord. God bless you. Ushamandarabaya. Oh yes, mighty God. Thank you, Jesus, mighty Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mighty God. Oh, Nkulunkulu. Spirit of deliverance. Nkulunkulu anamandla. Whatever spirits ushakata. Spirit. Yes, Lord. Shandari Shaka. Yes. Set a few. Yebo Nkulunkulu. Yebo Nkulunkulu. Yebo Siphakathi. Ushandele kasukata. Yes. Let it be, oh Father. Yes, Lord. In the name of Jesus. Oh, God. Igama likaYesu. Cela la mama. Ukhona mama ohleli phaa Mondorokoria bazai kantora basha. Cela bonke abantu abadinga umthandazo. Koniri boss yakatarabaya. Abanezigulo. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. In Jesus' name. Yabo Nkulunkulu. Rabababa boshanda. Kekerubandi abasukata. Yebo Nkulunkulu. Sizele garage. Yes Lord. Do your work, oh Father. Oh. Yes Lord. Ewe Lord Jehova, yeluleka. Ewe Baba, Ewe ngawulula amathambo. Ewe Baba, Ewe Baba likaYesu. Ewe Baba, Yeluleka. Ewe Baba, Ewe Jesus. Moya Atalabaya. Ukubopha amathambo. Ukatelia Baba. Moya nini? Yes Lord. I command you to go in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. My God, my God, my God, my God. I command you to go now. Now, In the name of Jesus. Now. Ngegama likaYesu. mighty Jesus. Thank you, Father. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Ewe Bawo. Ewe Nkulunkulu. Jesus. Asele izandla zethu. Asolule isandla zethu phezu kwalo mama. As a church, we need to pray together. Ewe ngcwele. I remember a few years ago, kukhe kwaziswa umntu enkonzweni eqhutywa nge-wheelchair. Eqhutywa nge-wheelchair. Isithetha sala tata kokuthiwa oogqirha akasoze aphinde ahambe. Yes, Ngoba umnqonqo wakhe uqhawukile. Sacela ibandla lolisandla Mighty Jesus. phezu kwalo tata. Oh, yes. Zelulu zandla lo tata wemka. Yes, Lord. I-wheelchair iqhuba ngokwakhe. Ingenguwe eqhutywa nge-wheelchair. Yebo, Nkosi. I-wheelchair eyiqhuba ngokwakhe ubheke endlini. God, visible unto you, Lord. Asilule izandla zethu phezu kwaba bantu. Oh, Moya Ngcwele. Oreasuya kata belibusha. Esibabophileyo. Ashakata ba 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 ba. Set the deliverance. Yandeli ba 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 ba. I set you free, Almighty God. Oh, Nkulunkulu. You evil spirit, In the name of I come against you now. I paralyze you. Yes, Lord. Go back to the pit of hell. Jesus. In Jesus' name. Thank you, Father. Come out. Jesus. Out. Out. Yes, Lord. Yes, Lord. Get your hands. Yes, Lord. Out. Yes, Lord. Out. Lord. Out. In the name of Jesus. Mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of In Jesus. the mighty name of Jesus. In the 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 name of Come on, come on, pray, man. Just pray. Yes. Shalimakata. Just pray. Against you right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. The enemy touch and act free. Egama likaYesu. In Jesus' name. Let the power of God in Jesus' name. Amandla kaNkulunkulu. Amandla kaJehova. Spirit of restoration. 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 Continuous strokes. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. Jesus' name. We practice impiliso. Yes, Lord. Impiliso we practice. Mlande. Isama. Yes, Lord Jesus. Lord Jesus. Yeah. Yenza lento ndenza. Jonga kubo, jonga kubo, jonga kubo, jonga kubo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Ngegama leYesu. Ngegama In likaJesu. Jesus' name. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Father. Yes, Lord. Let it be in the name of Jesus. Last Sunday. Before ndiye eKapa, ndikhe ndaseKapa, umama wam usisi apha enamadolo. Haleluya. Wathandazelwa intongo uthini? Usahamba ngentongo usithi umama intongo wayiyeka. Sukusayiyekile, ithi uyiyekile. Sayeki. Sicela abantu abatsha bonke tata sisephantsi kwelifu lokuthandaza. Abantu abatsha bonke bendiva ngamxa kuzothethwa ngabantu abafuna ukuhamba bephethe umlilo. Wonke umntu omtsha nje once nje sokuthandaza nabo. Gijima nje singadlanga isikhathi. Bafundisi bam nje sesesigqibezela nje sithandaze nabo. Just sithandaza nabo nje. Phakamisa isandla sakho lapha ngaphambili, ngicela abafundisi bam nje sithandaze nabo nje sibeke isandla. Wonke umuntu omtsha, wonke umuntu omtsha, just lift your hands. Libakhanda rabashanda. Nihambe nalo mlilo. Le nto uNkulunkulu ayenzayo kule conference. Nihambe nalamandla. Jesus. Kulo mlomo wakho uthandaze once more. Thank you, Jesus. Bawingcwele bathwale. Bathwale uNkulunkulu.